Hello guys. So today I will recite what the last chapter on Leviticus 27. Is the last verse on the Leviticus 27 dan we learn a lot more about the Leviticus on chapter on all the chapters in the Leviticus. Okay, pada hari ini Encik akan memberitakan tentang pasal imamat yang ke-27. Iaitu membayar nazar. Okay, Tuhan berfirman kepada Musa, "Berbicaralah kepada orang Israel dan katakan kepada mereka, apabila seorang mengucapkan nazar khusus kepada Tuhan mengenai orang menurut penilaian yang berlaku untuk itu, maka tentang nilai bagi orang laki-laki dari berumur 20 tahun sampai yang berumur 60 tahun, nilai itu harus 50 shikal, ditimbang menurut shikal kudus. Tapi jikalau itu seorang perempuan, maka nilai itu harus 30 shikal. Kalau lelaki 50 shikal, kalau perempuan 30 shikal. Jikalau itu mengenai seorang dari yang berumur 5 tahun sampai yang berumur 20 tahun, maka bagi laki-laki nilai itu harus 20 shikal dan bagi perempuan 10 shikal. Okey, kalau budak-budak, kalau untuk pada kanak-kanak berumur bernilai 20 shikal dan juga 10 shikal. Jikalau itu mengenai seorang yang berumur 1 bulan sampai ke yang berumur 5 tahun, maka bagi laki-laki nilai itu harus 5 shikal perak dan bagi perempuan 3 shikal perak. Jikalau itu mengenai seorang yang berumur 60 tahun atau lebih, jikalau itu mengenai laki-laki, maka nilai itu haruslah 15 shikal dan bagi perempuan 10 shikal. Tapi jikalau orang itu terlalu miskin untuk membayar nilai itu, maka haruslah dihadapkannya orang yang dinazarkannya itu kepada imam, dan imam harus menilainya dan sesuai dengan kemampuan orang yang bernazar itu, dan imam harus menentukan nilainya. Jikalau itu termasuk hewan yang boleh dipersembahkan sebagai persembahan kepada Tuhan, maka apapun daripada hewan itu yang dipersembahkan orang itu kepada Tuhan haruslah kudus. Janganlah ia menggantikannya, dan janganlah ia menukarkannya yang baik dengan yang buruk, atau yang buruk dengan yang baik. Tapi jikalau ia menukar juga seekor haiwan dengan seekor haiwan lain, maka baik hewan itu maupun tukarnya haruslah kudus. Pada ayat yang ke-11, jikalau itu barang seekor dari antara hewan haram yang tidak boleh dipersembahkan sebagai persembahan kepada Tuhan, maka haiwan itu harus dihadapkannya kepada imam. Dan imam harus menetapkan imam harus menetapkan nilainya menurut baik atau buruknya, dan seperti penilaian imam demikianlah jadinya. Dan jikalau orang itu mahu menebusnya juga, ia harus menambahkan 1/5 kepada nilai itu. Apabila seorang menguduskan rumahnya sebagai persembahan kudus bagi Tuhan, maka imam harus menetapkan nilainya menurut baik atau buruknya, dan seperti yang nilai yang ditetapkan imam demikianlah harus dipegang teguhnya. Tetapi jikalau orang yang menguduskan itu mahu menebus rumahnya, maka ia harus menambah harganya dengan 1/5 dari uang nilainya, dan rumah itu menjadi kepunyaannya pula. Jikalau seseorang menguduskan sebahagian dari ladang miliknya bagi Tuhan, maka nilainya haruslah sesuai dengan taburannya, yakni sehomer taburan benih jelai berharga 50 shikal perak. Jikalau ia menguduskan ladangnya mulai dari tahun Yobel, maka nilainya haruslah dipegang teguh. Tetapi jikalau ia menguduskan ladangnya sesudah tahun Yobel, maka imam harus menghitung harganya bagi orang itu sesuai dengan tahun-tahun yang masih tinggal sampai kepada tahun Yobel, dan harga itu harus dikurangkan dari nilainya. Dan jikalau orang yang menguduskannya benar-benar mahu menebus ladang itu, maka ia harus menambah harganya dengan 1/5 dari wang nilainya, dan ladang itu tetap dimilikinya.
Tetapi jikalau ia tidak menebus ladang itu, malahan ladang itu telah dijualkan kepada orang lain, maka tidak dapat ditebus lagi. Tetapi pada waktu bebas dalam tahun Yobel, ladang itu haruslah kudus bagi Tuhan, sama seperti ladang yang dikhususkan bagi Tuhan, imamlah yang harus memilikinya juga. Dan jikalau ia menguduskan bagi Tuhan ladang yang telah dibelinya dan tidak termasuk dalam ladang miliknya dahulu, maka imam harus menghitung baginya harga nilainya sampai kepada tahun Yobel, dan orang itu haruslah mempersembahkan nilai itu kepada hari itu juga sebagai persembahan kudus bagi Tuhan. Dalam tahun Yobel, ladang itu harus dipulangkan kepada orang yang menjual kepadanya, yakni kepada orang yang mula-mula memiliki tanah itu. Dan segala nilai harus menurut syikat kudus. Syikat itu haruslah 20 gram beratnya. Akan tetapi anak sulung yang sebagai anak sulung menjadi hak Tuhan dari antara haiwan tidak boleh dikuduskan oleh siapa pun, baik seekor lembu maupun seekor kambing atau domba, itu milik Tuhan. Tetapi jikalau itu dari antara haiwan yang haram, maka haruslah orang yang menebusnya menurut nilainya dengan menambah 1/5, dan jikalau tidak ditebus haruslah dijual menurut nilainya. Akan tetapi Akan tetapi segala yang telah dikhususkan oleh seorang bagi Tuhan dan segala miliknya, baik manusia ataupun haiwan maupun ladang miliknya, tidak boleh dijual dan tidak boleh ditebus, kerana segala yang dikhususkan adalah maha kudus bagi Tuhan, kerana Tuhan maha melihat dan juga Tuhan maha mengetahui. Setiap orang yang dikhususkan yang harus ditumpaskan di antara manusia tidak boleh ditebus. Pastilah ia dihukum mati. Demikianlah juga segala persepuluhan dari tanah, baik dari hasil benih di tanah ataupun maupun dari buah pohon-pohonan adalah milik Tuhan. Itulah persembahan kudus bagi Tuhan. Tapi jikalau seorang yang mahu menebus juga sebahagian dari persembahan 1/10 itu, maka ia harus menambah 1/5. Mengenai segala persembahan persepuluhan dari lembu sapi ataupun kambing domba, maka dari segala yang lewat dari bawah tongkat gembala waktu dihitung, setiap yang ke-10 harus menjadi persembahan kudus bagi Tuhan. Janganlah dipilih-pilih di mana yang baik atau mana yang buruk, dan janganlah ditukar. Jikalau orang yang menukarnya juga, maka baik haiwan itu maupun tukarnya haruslah kudus dan tidak boleh ditebus. Okey, kerana haiwan-haiwan itu pasti akan ditebus ataupun akan dijual. Kerana setiap pengembala, setiap owner mempunyai masa expired, masa untuk menebus, masa untuk menjual. Okey, masa untuk menebus atau masa untuk menjual. Okey. Itulah perintah-perintah yang diperintahkan Tuhan kepada Musa di Gunung Sinai untuk disampaikan kepada orang Israel. Begitulah tentang fasa imamat yang ke-27. Semoga Tuhan sentiasa menyayangi dan melindungi kita selalu. Amin.